Ina ka. Yun. Tapak. Ang Nakita raw yung tibo mo, Bray. Ang may tibo ka Ano pala, game na, bro. boy? Tapakel. Gago, tuwapak na ng LCC, oh. Di mo alam sino commander, Chino. Si Brian na commander dito, bay. Apakar. Bray, gawanda, Bray. Boy, tapak-ar, boy. Okay na, bawa nyo. Oy, tapak-ar. Pasok. Pasok na, ar. Tapang mid. Tara, pasok mid, bay. Gago, tagal ang load. Tagal na naman loading ko. May ginagawa siguro silang kababalagan. Kaya tayo, bes. Tapos sa baba na ng box, bay. MH na, 3. Doon, baba na. Wala ka naman kalaban dyan, message mo ta. Ready one. Up. Lang. Ano mo, Aki? Opal. Ang bilis lang ng system natin ngayon. Yun lang. Lomed, bay. Kung ano na nakasip ng sidekick ang pota. Ano ba siya? Isama tayo ba eh? Wait lang, wala mo na mag-MH ah. Yun lang, delay na naman ako. What the fuck? Yun lang. Yan lang, nasa labas pa yung kalaban, bes. Dito lang ha, baka pa-make ng pasok lang yan. O, light speed na kayo, bay. Dito mo na. Wala ko ng pipitik, bay. Atapa, aso na yun, Celestial? Saan kapal nung kahapon, ha? Wait lang, ha? Wait lang, nasa labas pa, bes. Loot, guys. Wait lang, ha? Nag-espian lang, bay. O, tara, MH na, bay. MH. O, tara, pile, 3. To, pile. Angat na, diretso na bilog, bay. Dali. Angat, ha. Pakapal nga muna sa taas, bay. Baka tumakbo yung HR mga sa lubang. Papal, tutulak mo na. Papal, dikit, bay. Lumabas, ha. Chaos lang nandiyan. Lumabas yung HR, boy. Di ba inintay lang sila? O, tulak, bilog, bes. 3. Tulak na, bilog, boy. 1. Up, tulak na, bes. 2. Up, gano'n na, ano. Boy, yung mga nasa front, tapos target lang, bes. Lubog na, bilog na, likod. Lubog, bes. Gago, latag yung mugi, ah. Boy, lubog, bilog. Lubogan nyo, bes. Lubog, eh. Tipit talaga. Lubogan nyo pa, bes. Boy, bilog. Pasok El ngayon namatay, boy. Pasok El, pukin na inubos niya yung kalaban. Pumasok lang sila, bilangan niya, ah. Bilangan niyo yung sarili niyo, boy. Pumasok din sila. Kaya pasok El lang. Pasok El lang, bes. Pasok El. Lumabas na. Kaya pasok El lang, boy. Wait lang, ah. Wait lang, bes. Pang inam. Wait lang, bes, ha. Iba natin po kagad yung sa tornado nila. Ay, na-try damage tayo, boy. First target lang, guys. Tara, 3 ito. Tara, pamid. Pamid na, ha. Geda mo, papal tayo, pedes. Galing, Aryan. Aryan, ha. Okay, tara pa skating, bay. Skating. Wala na, late na. Skating, papal, bes. Papal, gitna, skating kayo pa, ha. Skating. Andiyan na ba yan? Nasa taas to. Chaos. Kailangan skating na muna, bes. Sarap, paano dyan sa kanan nagdan, boy. Ready, likod. Atras nga, makro. 3 to atras, makro. Sunod muna. Sunod. Ready. Makro, boy. Makro, bes. Tutulak tayo. Pakaliwa muna, bes. 3. To, kaliwa. Tulak na chaos, boy. Tulak. Ready, 1. Dali, nakatingin sa atin, 2. Tulak na, boy. Tulak di pa, boy. Tulak pa, lubog nyo na. HR pa, bes. HR pa, pakilubog pa, boy. Dali. Nasa likod nyo na yung Phoenix. Ready, 1. Balik yung skating, boy. Tagal nyo tumulak, bes. Naliguran na kayo.
Ayaw nyo kasi tumulak, boy. Skating nga lahat ng bro. Ay, tapak mid, bes. Dali, tapak mid lang. Pasok na kayo. Gapang agad kayo rito kay skating. Dali, spot nga lang, boy. Spot. Pasok mid, boy. Gapang kayo, boy. Spot pa ba, Emi, tsaka spot, ha? Gapang pa, boy. Emi, si spot nga. Ayun na, mga susunod ba, ha? Ita mo lang, ready. Trapus, 3 to trapus 1. Tulak, bes. Tulak, bawin ninyo kayong bilog. Wala na, nilabog na kayo dyan, boy. Patras kayo ng patras. Bes, tulak bilog. Patras kayo ng patras, oh. Bilog pa, tago kayo sa Phoenix, oh. Gaya pa nagpabaka na yung mga namatay, boy. Tapak mid. Tagal kumilos, ga. Nag-iisip pa kayo ng gagawin nyo, makikinig na kayo. Tapak mid, boy. Tapak mid. 3, tara, pasok. Kaya may style lahat, ha. Dali, 8, 7, 6, 5, 4, MH, boy. 3, 2, ready, 1. Up, dali, ito mo na, boy, ha. Ito mo na yung mga nandyan, boy. Tutukan yung mga gumagalaw, ayun, oh. Kaliwat kanan, base. Tingin kaliwat kanan, tsaka yung mga nananak ba. Di pa, HRR, ready, 1. Up, HRR, harapan yung skating base. Harapan nyo. Di pa. Harapan pa. What? Bilog na, balik. Pasok mid lang namatay. Yeah, bilog pa, mid. Pasok mid yung mga namatay, reso ta. Boy, marami pa sa bilog gitna, ha. Sila kayos pa. Tutukan nyo, pedes. Di pa, bilog pa, base. Tumatalon yung ibok, base, oh. Ina na combo pa ako ng archer. Boy, linis na lang. Linis pa, pakiratrat yung mga nandyan. Pasok lang, mid, reso pa tayo ta. Dali, reso pa tayo, bes. Linis pa. Linis, pasok lang, mid, reso pa tayo lang, ha. Yung archer, oh, babalik, ha. Boy, kaliwat kanan yung risky. Nasa kaliwa ko pumasok kay Charade. 7, 6, 5. Gaya palag na lang. 4, wala na po nakapasok, ha. 3, 2, ready, 1. HR ba, itabol na. Di nyo maubos yung brawler ng Chaos Beast. Inang kukunat. Labas na nga, tapak mid lang. Maubos, bes. Tutok lang bilog ko, eh. Huwag kayo takbo ng takbo, gago sila nakatayo lang, ha. Tapak mid. Kaya tapak mid. Tapak. Pinadisi agad. Tara, 3, tara, pasok mid. Dali, MH tayo, 8, 7, 6, MH, boy. 5, may Phoenix dyan, ha. Okay, wait lang, ha, MH ka. Pupus tayo, boy. 3, 2, tulak, skating, boy. Tulak, ready, 1. Tulak din na, kaliwat ka ng base, dali. Tulak pa, boy. Tulak ako, labas na bilog, boy. Tulak pa, skating nga, base. Putang ina, ang dami niyang bangkay sa pedes, boy. Lala, ayaw niya magsitulak. Bahala kayo dyan, bes. Lugi sa ratrata na. Ayaw niyo tumulak, bes. Lalaan niyo, boy. There we go again. Tangina, ayaw ako bitawan na itong putang inang brawler na to. Yeah, labas mo na, boy. Labas. Tapak mid, papunta na dyan, HR, boy. Yeah, labas. Tapak mid, boy. Huwag niya kasi bitawan yung sumasakal sa inyo, bes. Wait lang, ha. Hintayin na natin, HR, boy, mag-wave. Tapak mid lang. Tapak mid, boy. Tapak mid. Patayin nyo muna itong mga nasa labas, oh. Baka may pa. Wait lang, ha. Tapak lang, mid, boy. Tagal, ha. Tapak lang, bes. Tagal na, ha. Tara, tapak, R, boy. Nyo dun. Tara, 3 to, tara, pasok, R. R. Dali. Palabasin nyo to. 7, 6. Pasok, R, bes. 5, 4. MH, boy, habol ta, ha. Tara, 3, 2, tara, push na. Habol, ayun naman. Up, nag-aayos sila dito, 2. Up, tulok, hanggang crossing lang, boy. Harap sa Chaos, ha. Crossing pa. Makro ko lang, bes. Makro ko na. Tama na dyan, boy. Dito na kayo maglinis. Dali. Harap kaliwa, ha. Bang galing kaliwa, boy. Sasalubungin natin yung pag nandyan, ha. Di lang. Wala pa. Tara, baba, mid. 3. Tara, baba. Dali. Low mid. Paloel. Loyal, guys. Loyal, papayamage mo na, loyal, boy. Piling ko maraming gagapang dito. MH, boy. Tara, 3 to, angat na, diretso na bilog. Diretso bilog, boy. Kaya angat na, kaliwat kanan, base. Tulak, ayan na, oh. Tulak naman. Tulak na, base. Kaya tulak pa, bilog, maglalabasan na to, boy. Bilog, base. Kaya tulak pa. Makro ka na. Nandito sa R. Kaya makro. Tara, pamid na tayo, ha. 3. Pamid. Uy, nagawan yun, wala bang party in Israel, boy? Uy, gago, nasaan na sila? Saan pumasok yung Hindi, lalabas yan. Bita. Pero ano muna, pedes lang. Lalabas yan. Nalabas na. Di ba? Sabi si... Alam ko na yan.
Ka na. Tara, MH ta. MH tayo, bay. Tara, tulak bilog. 3. Tulak bilog. Baunin nyo agad. May chaos sa likod, ha. Tulak bilog. Huwag ginabuli. Phoenix Boy, bilog. HR, ready 1. Up, dali. Baon nyo agad, boy. Na-tornado na. Baon, dali. Maliligo na kay Phoenix, ha. Best, baon. Wala kang makikita sa pedes. Bilog lang. Bilog. Nag-clash ata sila. Hage, bilog pa. Nagselfuhan nga sila ng Phoenix Boy, makro ko. MH nga tayo. Gagalaw agad tayo, boy. Paanan, 3. Ito ang pakanan. Pakanan, pedes, boy. Tulak, pedes. Buka kayo, ready 1. Up, paano ba? 2. Up, tulak pa. Lalim ng pukin ang ina mo. Splash malala. Tulak pa, boy. Pedes, boy. Makro ko. Wala may iwan dyan skating. Best, pedes. Dali. Linis pa, boy. Si Ebok sa pedes, oh. Ano nyo pansinin? Makro. Wala mapatay, puking ina. Dali, resto pa tayo, boy. Okay. Tapak mid na, baka na, boy. MH tayo rito. MH tayo, tara par, 3. Par, boy. Sakit, uy. Hala ka, putang ina. Hello. Tatangan nyo dyan, ah. Par, boy. Tang ina. Bad tripin nyo, pukin ang ina nyo. Par na, boy. Hindi ito yung kalaban, oh. May sarili kayong mundo, pukin ang ina. Pasok ka na matay. Tang inang ganda-ganda ng paliwanag kong puta nagpail. Potang ina nyo. Tatanga. Yun ang literal na tanga, boy. Sabing par nagpail, di ba? Yun ang tanga. Okay nang ina nyo, nauna pa yung mga bida rin kayo. Compress boy, pasok ka rin mga nasa labas, wala na. O, MH tayo, rap, ready 1. Ah, tulak mo, tulak na, base, tulak nyo. Tulak nyo. Harap likod, dali, tulak harap likod. O, wala na mag-LPG, balik, pabilog na, boy. Ito, yung mugi, oh, puking ina. Dali, bas nga, makro 1. Up, ito. Ipalinis pa, pasok ar lang namatay. Pasok ar. Tang ina mga galeri. Pasok ar, boy. Compress depota, boy. Pumasok ka. Compress, pumasok, oh. Compress, semi-state. Atras, 7. Atras, boy. Dali, makro. Boy, di bilis. Harap, tulak, 1. Ah, tulak na, boy. Tang ina, asin tatagal gumalaw. Tang ina nyo, dito ay mag-bop. Bobong puta, tulak na bilog. Ang tagal eh, may itabol na eh. Bili ba kayo? Putang ina, lakas na ng boses ko. Tang inang yan. Ino-kompleto pa yung box doon ang puta. Bakit ang ina nyo, babobo nyo. Tang ina mga epes to eh. Late na nga pumasok ang puta, late pa dumikit eh. Pumasok ulit oh, dikit dito makro ko ba eh. Para makita nyo, dikit na. Tang inang yan. Compress, MH tayo. O tara, tulak natin ba? Ready? 3, 2, tara, push na ba? Ready 1. Tulak na base. Tornado na. Puking ina na ito mga to. Lubog na. Ay pa tumulak. Bala kayo. Lulubugin lang kayo dyan, base. Tangin lang, kukulit nyo kayo. Tila nyo, namamatay lang kayo sa likod, base, oh. Akong pumront, buhay. Yapa, pasokan lang. Gusto nila eh. Bigay natin. O, layo ulit, bas ulit. Gusto nila, bigay natin. Tara. Papasukin nyo, base. Dito lang tayo. Putang ina nyo. Abang top to pa si Obib. Pukin na. O, ayaw na. Compress boy. Pukin ang ina. MH. O, kaliwa. 3 to tara. Kaliwag na nangat. Angat. Kaliwag na nangat. Putang inang mouse na. Liban, bay. Permit lang ah. Arko tayo, bes. Wait lang. Wait lang ah. O, tara, arko. 3. Ito na, arko, bay. Arko base. Baba, 3. Wait. Nakita na tayo. Wag. Nakita na tayo. Nahabol yung scouter natin, bes. Nakita tayo. MH boy, bababay natin ito, bes, ha. Wait lang, boy. Baka hindi nyo matutukan yung hagdan, bes. Alanganin dyan. Atras, boy. Pamit ka. Pamit tayo, boy. Pahal pala, pile. 3 to pile na. Yan sila dyan, gago. Baliwa tayo, eh. MH sila magabang dyan. Baba, diretso bilogel, boy. Tara, tulak, bilogel. Tulak nyo, dito yung dalawa. Hayaan mo to, nag-aabang sa medyo makatangaw. Lubog nyo bilog, kung kaya nyo malikuran. Tulakan. Up, lubog pa, 2. Yun na, patay pa ako. Bilog lahat, reso patay, boy. Bilog lahat, wala na maiwan dyan sa bas. Bilog, pareso. Dali. Compress boy, makro. Makro, bes. Ayan up, tulak tayo, 3. 2, push, 1. Up, tulak ni boy, 2. Up, madami sa kaliwa, lumubog ng bus, ha. Bes. Ipatulak pa, boy. Makro ko muna. Pa-spot, boy. Boy, spot. Makro ko, harapan natin yan. Dali. O, tara, pabilog na. 3,
Top pabilog naman. Pasok yung mga namatay boy. Dito lang, bas lang muna. Bas. Ayun, lumalapit yung Phoenix, oh. Yun, lumalapit yung Phoenix, boy. Bas lang muna. Bas lang. Papasok na naman sila rito, boy. Oh. Bas lang, base. Yung lumalapit, oh. Lumalapit, boy. 2. Ipabas pa, boy. Pamish nga, bas, boy. Ayun, dumigit na iba. Ayun sila. Okay, bas pa, boy. Papasok yung kayos. Linisin nyo muna to. Yung kayos na sa gitna. Ipalinis pa, boy. Tara, tulak. 3 to, tara, tulak na bilagwan. Tulak na, base. Tulak na. Tulak na bilog, pwede na tumulak bilog, boy. Putang ina mo ka. Tulak pa bilog, pasok lang. Tulak pa bilog, marami pa sa bilog, boy, ah. Bitawan yan si Miro, boy, sa bus. Bitawan yan, dito kayo sa bilog. Bitawan yan, boy. Palapitin nyo rito, di ba? Namatay agad. Pasok lang namatay, boy. 7, 6, MH bilog. 5, 4, 3, kalat, boy, bilog. 2, ready, 1. Bilog lang, boy. Tabol na, oh. Okay nang ina mo. Bilog pa, bes. Bilog pa. Yung, wag nyo tutukan nyo, HR bes, kakapasok lang, ha. Yung pan sa kanan, oh. Pati yung OBK, oh. Diba ba, ilinis pa. Ayun na, itabol na HR bes. Boy, buka nga kayo maigi. Sa likod ng bilog na dami, oh. Bilog pa. Tapakilan lahat, ha. Bilog pa, 3 guild na yun nandyan, eh. Bilog pa, palag pa, boy. Tapakilan. Palag pa, boy. Palag pa, tapakilan. Palag lang, boy. Diyan wala lalabas, ha. O, tara, labas. Tapakil, boy, ha. Si Teng nag-on sa nurse, oh. Tapakil, boy, bilis. Tapakil, boy, dali. Tapakil. Kanina pa nag-PSP, ah. Tara, 3. Pasok, boy, pasok. MH tayo lahat, ha. Dali, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up. Gago, habol kayo ng habol sa bus, bis. Ayun. Palagpalikod ng bilog mga pala. Linis pa, tutok bilog. Pasok kayo lang, ha, reso patay. Yung 0 nasa gitna. Pabayo. Linis pa, bes. Linis pa. Huwag niyo abulin yung archer na yan, boy. Yan yung kapwa archer natin pumatay dyan. Pasok kayo lang, boy. Focus kayo sa brawler, yung mga brawler, guys. Pati swords pa natin. Andito na. Try miss tayo, boy. Tara, pamid, 3. Tara, pamid na. Boy, kita ito tayo, petes. Dali, tulak nyo na yung skating, boy. Wala. Tara, tulak na. Pa-spot, clashing base. Skating daan. Yan, skating para diwan. Skating kayo banda, boy. Wala doon sa kanan. Skating, boy. Bagal, oh, putang ina. 3. Tulak na kayo, boy. Wala na. Inabot na yung kanan natin. Putang inang yan. Tagal, lubog nyo na. Pabilog na lahat, boy. Tara, pabilog. 3 to, tara, pabilog. Yan yung IKS doon. Pabilog. Harap likod, ha. Makano ko. 3 to, tapos 1. Up. Ito. Ipap. Gusto, boy. Putang. Pasok mid lang naman tayo, base. Pasok mid. Ang bobo na mga naiwan sa kanan, boy. Sabing skating, ha. Pasok mid lang. Bilangan nyo yung sarili nyo, ha. Compress bilog na lahat, boy. Bilog pa. Bilog. Tayo pumasok to. Yung mga itabol. Pakaramdaman na MH bilog. Ready, 1. Up. Itabol na lahat, boy. Dali. Linis pa. Ayun, may after pa sa kanan, no. Puking ina ka. Hindi siya kaya 147 raging, ha. Pasunod nga, guys. Thank you. Pasok mid lang. Tang inang pilit mo kaming ina-unli. Tang ina mo. Papasok. Pasok pa. May papasok pa isa-iso. Gago. Tas si Obi lalabas lang. 7, 6, 5. May itabol, ha. 4, 3, 2. Itabol naman. Apoy, ba't ang layo nyo magsitap ko naman? Tangina kasi nililigtas yung sarili ang pata. Tangina yung rat-rat nyo, boy! Tago dyan sa gilid, putang ina nyo! Puwaso kayo ng mid, iaanli ko kayo. Tanginang yan, tumatakbo ng pedes, nagtatago sa gilid. Puwaso kayo ng mid, pukin ang ina nyo, may pag-rat-rat tayo rito. Pasok kayo na mid! Iaanli ko kayo! Tanginahin nyo makinig, ha! Pasok mid, boy! Pasok pa! Pasok, 1! Up, kaya palag niyo, boy! Bilangan yung sarili nyo! Panganangin nyo! Ano yung Phoenix pa yun? 1! Patay ako! Putang ina mo! Ilang palag pa, boy! Palag pa! Bilog lang! Tangina, tayo pumasok ko kalaban! Nagtatago kayo sa gilid! Ayan yung kick dyan doon sa gilid, boy! Pasok mid lang, boy! Pasok mid! Gi, putang ina na ito mga to. Wala kasing MMR to mga to, kaya nakikipag-anlian, eh. Ipapalag nyo pa, bes. Palag nyo pa. Compress ka, MH tayo lahat sa bilog, boy. Gagalaw tayo.
Linis pa boy, yung chaos pa sa gitna, linis pa! Walang gagalaw boy, walang gigilid boy, walang magtatago. O tara, galaw, skating, 3, 2, skating na, bago pasok na yan. Skating boy, ready 1. Up, ito HR, 2. Up, tangina, walang kasing. Nagulat sa HR, tangina, gumilid pa kaliwa. Ang bobo mo, putang ina ka. Nagulat sa skating ang pota, gumilid pa kaliwa. Labas nyo na boy, nairita sa inyo. Tangina, tatangan nyo naman maglaro, bis. Ano yun? Ngabang mo sa unahan, nung nakita mo HR, kumaliwa ka boy. Tangina, sayang slot to yun, sarap mo sipahin na hype ka. Okay nang ina mo. Tapak mid! Labas tayo dyan, tapak mid boy. Tangina, nakaka-stress yung ginagawa nyo pa ah. Patanga-tanga hype ah. Tapak mid boy. 3 to, tara pasok mid boy. MH lahat ah. Dali 8 7 6 MH boy. Dali. Walang MH party ka. O tara, tulak kaliwa. 3 to, tara tulak. Ako lang ata hindi na ba. Tulak kaliwa, tulak na boy. Ina 1. Up. Tangina, nag-SP yan sila sa atin, bes. Lala ah. Dinis boy, agdan, angat ka kaliwa, agdan boy. Angat ka kaliwa, agdan bes. Sinakyat kasi nung iba eh. Angatin nyo na boy. Ah, bad. Ah, balik, pasok medyo mga namatay. Balik, spot boy. Spot, pasok mid gapang lang boy. Spot boy, spot, hindi skating na naman. Ah, tulak ni boy, ito. Ah, spot lang bes, spot lang boy. Hindi lang bilog, walang kaliwat kanan. Makro ka bes. Makro ka ra, 3 to trapus, tulak, isa-isa no. Tulak nyo, isa-isa base. Dali, major sa likod nyo boy. Major sa likod, tulak. Ay, puta. Ilubog nyo bes kahit may galaban. Bakit ba nyo lumubog boy? Ano bang meron? O try, mga pumasok na mid boy, bilog na lahat. Bilog, tapak medyo mga namatay bes. Tapak na lang. Ako na lang kikills po. Okay lang ina nyo. Bahala. Tapak mid boy. Tapak mid. 3 to, tara pasok mid boy. Pasok, dali pasok. MH lahat 8 7 6 5 4 3 2 ready 1. Ah, pitable na. Bilog muna bes ha. Bilog muna. Bagong resin Tonton boy. Ano, ang dami tumututok sa bilog oh. Skating Phoenix oh. Putang ina mo. Ipa, bilog pa base, bilog pa, tutok bilog. Dilis mo na bilog, ang dami sa likod ng taxi boy oh. Ipa, yung HR, huwag nyo tutuan, yung mga gumagalaw mo na base. Ipa, linis pa boy. Ipa, linis pa base, linis pa, bilog. Palag pa bilog boy oh, isa-isa to, mas nakakarami tayo eh. Naubos lang tayo, bagal nyo bumangon base eh. Oh, nakakarami tayo base oh, linis pa. Ratrat nga risky boy sa bilog. Kahit tingnan lang base yung mga gumagalaw boy. Gumagalaw boy. Puso nyo lang gumagalaw, bes. Papasok mid lang, reso patay tayo. Pukin ang ina mo ka, Breezy. Ang bunot na autopat sila, boy, no? Pag coded talagang iaalin nila, bes, eh. Kaya bilog pa, boy. Bilog pa, pasok mid lang. Spread kayo, paikot lang ng bilog, boy. Wala magtatago, boy. May pag-cancel lang kayo, bes. Bitaw nyo lahat na yung skill nyo. Gipa, boy. Gipa, palag pa, boy. HR 8 7, pitik MH 6 5 4 3 2 ready 1. Up, lalabas na to boy, oh. Kaya patay niya boy. Ipa, linis pa bes. Linis pa, kaya linis pa. Ayaw na. Diba ayaw na ng HR, oh. Pumasok, 8 7, Phoenix ah, 6 5 4 3 2 ready, 1. Ah, pita mo lang kaya boy, bilog. Uy, wag kayo dyan sa pentage boy. Okay dyan sa pentage, tang ina. Dito ay sa bilog bes. Sa bilog kayo ah. Kaya bilog pa, abangan yung mga namatay, tapak mid. Tang inang yan, ang baon na commander nila doon, bis. O, labas, tapak mid, boy. Labas, tapak mid, boy. Labas, tapak mid. Tapak mid, boy. Tara, 3, 2 ang pasok, boy. MH tayo lahat, ha. Dali 8 7 6, o, takbo sila. Dito lang bilog muna. Full box kayo, boy. Walang habol ha, bilog mo na ba eh. Walang habol yung base. Semi-stabis! Wala pa! Wait lang ha. O tara, kaliwa boy, 3. Ito ang kaliwa. Tulak na base, tulak kaliwa 1. Up, kaliwa boy. Putang ina. Huwag nyo katigitan boy. Lala. Diba wala kayong setter? Tang ina kasi sumasabay sa akin, pasag tayo boy. Abangan, tapak mid. Inang yan, umiikot pa ng skating yung iba eh.
May mga ano eh, gumagawa ng sarili nilang playbase eh. Poke na yun, bumukod na kayo ng Discord boy. Poke na yun, pasikat kayo, tanga-tanga naman kayo dyan sa kanan. Tapak mid boy. 3 to trapasok, kaya may staka. Dali 8, 7, 6, tanga-tangang puta. Bumukod pa ng skating eh, poke na yun, nakala mo. Ready, push ka ng 3. O, 3 pa lang, patayin nyo muna ito nasa bilog o. Tanga kayo, ayaw nyo pansinin eh o. O, tara, tulak ka na, 3. Tara, tulak na kanan boy, tulak na kanan, ready 1. Up, tulak na boy. Kaya na-tornado na o. Tulak. Diba? Pag pinaunan nyo ako na-tornado ako, wasak. Tangina nyo eh. Sabay kayo ng sabay, pasikat kayo eh. Balik bilog, ready. Tulak bilogan. Ito yung gear dyan o. Lala eh. Pasok medyo namatay boy, pasok agad. O, tayo naman magpipedis boy. Spot nga. Spot. Gitang ina, gusto nila Anlian. Sila na lang laruin natin boy. Spot boy. Spot na, light speed lang boy. SU na agad. Pag kumpleto na party nyo bis. Lulubugin kayo ng medic o MS tight. 7, atras nga. 10, 6. 5, dito lang boy. Walang papasok skin. Tutulak natin pag pumush. O tara, wait lang ha. Wait. Wait lang boy, kaliwat ka ng best. Tara, 3, 2, tara, push 1. Up, dali 2. Up, dali, natornado ko ng gitna, bis. Tulak na, bound bilog agad, darap likod. Bound bilog agad, bis. Bound bilog agad, girot ratin yan, tsama. Girot ratin nyo, yan naman. Up, ang tagal nyo kung dumingit kayo sa bilog. Putang ina nyo. Bahala ka kayo dyan. Mga taka, pukin ang ina nyo. Bobong puta. Tukan doon ang puta! Kaya wanitin lahat yan, bay? Tanginang yan! Ako yung lumabog ng binagan na lahat yan! Nagkipatuwil ba kayo? Putang ina nyo! Swing tayo rito mga bobo! Putang ina! Tatanga nyo! Kikik ko na kayo! Nabibwisit na sa inyo eh! Di ko kailangan na maraming tanga rito! Tangina nyo! Siksik kayo ng siksik sa gil! Patanga-tanga kayo! Okay nang ina nyo! Bubobo nyo boy! Promise! Legit! Sobrang tanga nyo! Hindi nyo alam yung nangyayari sa war! Tira lang kayo ng tira, mga putang ina nyo! Bubobong puta! Tapang mid boy! Tanginang yan! Atanga eh! Dito pasok mid! Tira lang ng tira boy! Hindi alam yung nangyayari sa war eh! Tanginang yan! Basta nakita na pula, tira lang! Giwag nyo pakinggan, pukin ang ina nyo! Tatanga nyo! Yan di kayo makatap, puro ay bobo eh! Tangina, kilis lang kayo ng kalaban eh! Nakadagdag kilis lang kayo ng kalaban boy, pinapatap nyo lang yung kalaban eh. Sayang yung mga gustong sumalpak na marurunong makinig. Tangina, puro kayo tahanan dito. Inang nakakawalang gana yung kumandang puta. Tatanga eh. Ayun na, lumabas. O tara, skating boy, 3 to try skating. Tangina. Makinig ka, huwag kayo tanga. Okay nang ina, lilinisin ko to yung guild. Ako mag-aayos ng guild. Walang samahan ng loob boy, magsilipat kayo sa MP, wala akong pakialam. Nang ina nyo. Ang puta. O tulak bilog mid boy, kaliwat kanan, 3, 2, tulak, baon nyo bilog, ready 1. Tulak na, mga tanga, tulak nyo. Puking ina nyo. Tulak na, tingnan nyo, dyan pa kayo mamamatay sa spot. Tulak, puking ang ina nyo, tatanga nyo eh. Linisin nga natin yung guild boy, ako magsasali bukas. Ako mag-ayos ng guild, tang ina na ito mga tanga na to eh. Sinasayang nyo yung slot ng guild, puking ina nyo. Tapak mild boy. Nagpapapid lang kayo sa kalaban, tang ina, wala ka naman kayong dulot. Ang i-splashan lang kami sa ginagawa niya. Tapak mid, bubobong puta. Tang ina, nagraran kayo para maging tulala. Inanginahin yung dagdagan yung galaw nyo sa war. Paulit-ulit na lang ginagawa nyo araw-araw boy. Hindi kayo nag-i-improve, putang ina, patanga pa kayo ng patanga. Ina nyo, gusto nyong real talk? O tara, 3 to tara, pasok mid boy. Pasok mid, 8, 7, 6, 5, MH boy. Wala mo nang habol, patayin nyo na iwan sa bilog boy, may iwan na naman kayo. O dito lang, 8, 7, bilog lang ha, 6, 5, reserve ba kasi 4, chaos, 3, 2, cash mo naman. Up,
Up! Itabol na rin nature boy. Chaos muna. Tulak ng bagyo. O, atras may Phoenix boy. Diyan na kayo sa bilog lahat. Bilog na, bilog. Tangina, kanya-kanyang tago na sa gilid, Gar. Tara, alien na to. Tapang mid boy. Tapang mid agad yan naman tayo, boy. Tapang mid. Tara, 3 to, tara, pasok mid boy. Pasok mid, dali 8. 7, MH boy. 6. 5, bilog lang ha. 4. 3. 2, ready, 1. Ape no, dami tumotornado sa gitna, hindi naman takbo ng takbo. Tapos kayo paikot-ikot para kayong gago. Tignan mo, sila nakatayo lang sa pwesto, tingnan nyo. Tingnan nyo ba Tingnan nyo, kita-kita, ayun nyo, kay NX, napapansin no. Susuntukan sila ni Obib. Na, layo na ni Perry boy, kaya pasok mid lang. Tara, anlian na to, ayoko na mag-command. Pasok mid nyo, anlian boy. Kinabakaan. Bobo dyan, tangin. Pinasahan nyo lang yung slot ng kid. Alihan nyo bilog boy. Pasok mid lang agad na matay boy. Huwag na magantay ng command. No? Tukan lang ka lang. Kadikit lang eh. Pasok mid. Pasok mid boy. Kahit di na kayo mag-SG rito, pasok lang mid boy. Spam lang repeat BA. Tamad kayong galawan. Pakain ina niya. Yan o. Wala po makapansin. Sa bandang taxi. Ako lang pumansin boy. Kaya pa Phoenix o. Pag lumapit, tsaka nyo si Pahen o. Diba? Kuha ng MP. Kaya pa boy, bilog lang. Yan ang laro to. Bilog lang base, bilog lang. Kompleto pa party ko, wala na makamatay o. Si Obi boy o. Nasa kanan lang. Yan o. Wala po makapansin boy. Lahat kayo nasa gitna. O, tangin. Labas nyo na ang tapak mid. Labas nyo na ang tapak mid. Labas nyo na ang tapak mid. Labas nyo na yan. Labas nyo na yan boy. Makikinig na lang kayo. Hindi pa kayo marunong. Tapak mid. O tara, 3 to, tara pasok. Huwag na hintayin matagal. Dali 8. 7. 6. MH boy. MH. Tulak tayo alawa. 3. Tulak na again, mag full bops kayo dyan, wala akong paisa inyo, 1. Up! Bobobong po. O tulak pa, spot, compress na spot boy. Tama na duel, lara picture 1. Up! O tulak bilog, pasok medyo baka namatay. O balik spot boy, spot lang. Spot lang, makinig, pasok medyo namatay, gapang spot boy. Ayaw! O, MH spot. Ready, tulak. 3, patapos na 1. Up na tornado ko na yung kaliwa. Tulak na ba? Baon nyo bilog. May Phoenix dyan sa likod. Baon! Binaba! Gaya, duel kayo dyan. Puking ina nyo. Ang tatanga! Tira mo! Ang tatanga! Tangin lang yan. Sabing bilog base spread dito. Papalapitin na lang HR bilog. Pasok medyo namatay. Dali, Chaos 8. 7, MH bilog. 6. 5, itabol na HR ha. 4. 3, Chaos 2, ready, 1. Itabol na lahat na nasa bilog boy. Itabol na. Lumabas yung ano boy, HR, dali. Boy, yung Chaos boy sa bilog. Ina. Tapak mid boy, labas nyo na yan. Wala, nakatayo lang sa bilag boy, nagbabox. Andun sa pedes, gumagapang. Puking ina. Tang ina. Tapak mid boy. 3 tantra pasok. MH tayo, dali 8. 7. 6. 5. O, bilog lang. Wala pa ang command, patayin nyo muna tumara sa bilog ah. Patayin nyo boy. Patayin nyo yung chaos gumilid o. Patayin nyo, ato kayo nasa loob. Patayin nyo boy, ready. Harap, patri, ito tara push. Push naman. Up boy, pinush na kayo. 2. Up. Wala tutulak hanggang spot base. O, balik bilog. Ilis tayo, pasok mid lang naman tayo resta. Pasok mid, bilis lang. Mag-i-spot tayo pag pumasok sila boy. O, try spot, 3 to try spot. Spot na boy. Gusto nila unli spot tayo boy. Speed lang base pag kumpleto partition na. O MH tayo boy.
Ayan na, 8. Tutulakan natin yan, 7. 6. 5. Dikit mo na, boy. Dikit mo na. Tara, pupush natin ng boy. Ready? 3. 2. Tara, push, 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 1. Up, tulak, base. Pinansin ako. Tinornado. Bigay na, tornado ang gitna, base. Lubog na, bilog, boy. Lubog na. Mamamatay pa sa pwede si Iba dyan, base. Mamamatay pa sa pwede si Iba dyan, boy. May kipag-duel pa sila dyan, eh. Hello, di ba wala kalaro doon si Obi? Bumalik. Tanginan nyo kasi. Ang tagal nyo, eh. Pag may kalaro doon, nyo yung raratratin. O, balik yung spot. Tangina, kailangan nyo pamurahin, eh, no? Tangina, may kipag-duel ang puta. O, di ba? Madali lang. Yung Jesus boy nagawa, no? Pasok, boss J-Mid. Na-spit lang, gapang spot. Pumasok ka, Macro boy. Macro, tutulak na yung chaos kaliwa. O, lubog bilog. 3, 2, lubog na, lubog. Graduan. Up, lubog lahat, boy. Lubog, lubog. Lubog, base. Lubog, tapos ikot camera pa yung spot. O, di ba? Madali lang. Ang hirap ba niyan? Puking ina nyo. Kailangan nyo pa kasi makipag 1v1 po sa spot, boy. Pasok ni Dagad, baka nagad namatay. Ang inay, ganun lang gagawin. Hirap na hirap kayo. Cardo, nasa FPL, gapang spot, boy. Nasa FPL, Cardo, ah. Pasok mid, gapang spot, boys. O, di ba lumipat sila po, ina. O, try, mista. Trial, 3. To, fail na. Tang ina eh, nakakairita eh. Ang tatangan nyo kasi nilulubog na kayo ni Obib doon. Nagipagsuntukan pa kayo hanggang mamatay. Makro ka lawaragdan. Lawaragdan. 3, 2, tulak, bes. Makro ka ready, 1. Up. Tulak mo, 2. Up, dali, tulak nyo. Basag din. Resu. Tulak, bes. Wala na dyan sa spot. Dito ka lawaragdan kaliwa. O, Resu, baka na ka ba eh. Tangina. Baka na yung mga namatay, bes. Papay na mid. Wait lang, ha. Compress, bay. May star, bay. Napakain ng L, boy. Pasok L. Pasok L. Gapang pa spot nga, boy. Makro ka. Gapang kayo rito, bes. Gapang kayo dito, boy. Yung mga pumasok, boy. Gapang. Dikit, boy. Ready, ha. Ready, 3 to tapos 1. Up, dali! Miss yung mga tiro niya mga yan! Tinira nila yung gumagapang! Kaya palag niyo ba? Tulak bilog na! Ang ina, sige. Baka na ba? Tang ina. Bahan! Labas nyo na! Tapail, boy! Tapail! 3 to trapaso, boy! Pasok LMH na, tadali 8 7 6 dito lang ha 4 3 Atra push 3 2 atra push ready 1 tulak boy nakabaon na kami sa gitna tulak boy mamamatay kayo tinan mo yung mga pinapatay ni Obib boy makaro bis dito to sarapan nyo yung bus ayaw nyo ba na nakakainga kayo bes tara tulak bilag boy tangin. Pasok yung mga namatay, base. Pasok, boy. Ino, tatanga ng mga napapatay ni Obib. Hindi ko nakikita si Obib, boy, eh. Tara, mista. Nilulubog lang kayo, base, eh. Okay. Mista, boy. Tara baba, 3 to, tara baba. Ito, kanan. Tulak, finish pa, ready, 1. Tulak na ba? Habol na! Mababakan pa kayo dyan! Tulak! Up! Gasolina lang, bes. Balik. Beso pa tayo, bay. Tumatay ka. Compress ba? Harap mid, Harap mid. Wait lang. Papahal na lang, MS, bay. Tara! MS na, bes. Kanon, boy. Kalsada lang. 3. Kalsada lang, boy. Okay, kalsada lang, bes. Tara pa mid na. 3. Tara pa mid na. Pedes. Tulak na, boy. Tulak, pedes 1. Tulak na, boy. 2. Tulak pa, pedes, boy. Makinig, walang damo. Tulak, pedes, sarap likod. Boy. Tulak, ready, 1. Di ba ang dali nalilisin? Putang ina. Patanga-tanga kasi kayo, boy. Baka na nakapasok mid na mga namatay. Gapang na pa mid, boy. Ito yung sing, di ba pa mid? Ang dali nalilisin, eh. Tulak pa mid, Ready, 1. Mid, boy. Dali, tulak, bilog, boy. Bilog, 2.
Ilis lang boy, babalik tayo spot pag pumasok sila. Oh, may spot na best. Spot na boy, makinig. Spot na base, spot na. Spot na boy, MH spot ha. MH yan yung mga bago pasok boy ha. Ready boy? Ready? Yung chaos, ready 1. Tulak ka 3 to tapos 1. Up, tulak na bilog boy, gumagapang na sila. Gumagapang na sila boy, bawon nyo na bilog. Bawon nyo na bilog boy, maliligo na kayo dyan ng HR. Bawon na bilog base. Maliligo na kayo na nalubog nila na ka-HP priest dyan base. Dito sama-sama tayo. Ayan po. O, pasok mid yung mga naman tayo boy. Pasok mid. Ganun lang kasi sumama lang kayo, makinig kayo ng command boy. Pasikat kayo, puking ina nyo, may sarili kayong galaw. Yung galaw nyo naman, pantanga. MH boy. O, tara kaliwa, 3, tara kaliwa. Kaliwa. O, top Phoenix, 3, tapos na 1. Up, patay ako boy, nakikita ako, mamamatay ako sa mga nasa front base. Pedes boy, bilis, Pedes, resto nyo patay. Reso, walang babaan boy. Bababi. Pedes na, bis. Pedes na, MH ka tayo boy. Ready. Baba tayo mid ah. 3, tara baba mid, baba. Baba, diretso siege boy. Siege, kanan, wala magsisiege, kanan. Ano boy, pasok, 3, tara tulungan. Tulak boy, wala na tornado na kayo ng KS boy. Walang pumansin sa isang potang. Abangan boy, angat na, tapakar lahat. Baka na, tapakar boy, angat, kakayamit yun ah. Pasok boy, dali. Pasok, bes, papasok sila rito ata. Papasok dito yung bes. Kaya angat boy, hightime namin kaya. Tingnan mo ilang ba? Pagsisid yung mga gago, 20 minutes ang pota. Hirap sila pag wala silang tagapalo eh. Compress boy, MH ta. Tara 3, tara baba. Oh, ina. Baba. Kaliwa. Kaliwa base, babalikan nila yung si Chok. Gitna lang muna, wait lang boy. O tara pa low mid, 3 to tara low mid. Low mid boy, lang. Angat 3. Tulak, diretso yung skating boy, nakatalikod. Tulak, nakatalikod, kala. 1. Up, kanan boy, tulak 2. Up, tulak pa, linis to ah. Silkod yung ano. Likod kayo sir boy, libog nyo pendes boy. Likod, 3 to push 1. Up, dali. 2. Up, ge. Skating nga lahat, bes. Skating lahat. Wala naman yung pag-duel boy. Skating, pabilog. Si Kobe nasa kaliwa. Ge, pabilog. Pasok medyo mga namatay. Ge, hindi makatakbo yun. Espiritu yung puking inang yung mga yan. Yun lang. Dikit na boy, pedes boy. So, atras nga, spot boy. Spot. Mga dali. MH tayo rito, bes. MH tayo. O, tara, tulak, bes. 3. 2, tulak na. Ready 1. Up, tulak na, bes. Tornado ko yung front to, gago. Diba, hindi na nila nakikita boy, kaso wasa kayo? Itulak, bilog boy. Bilog na. HR pa, bilog. Bilog up, 3. 2, ready. HR 1. Up, ita mo na HR boy. Ita mo na HR boy. Okay, HR pa, bilog. Tapak mid lang naman tayo boy ha. Tapak mid lang boy. Okay, tapak mid pa boy. Papalabas ako ha. O tara, labas na. Diyan yung Phoenix boy. Labas, sige, sipahin nyo kung gusto nyo base. Ayun bahala. O, tapak mid boy. Kaso mga bobo na yung kasing dyan base. Tapak mid boy. Tapak mid. 3, ito ang tara pasok. MH na ba? Dali 8 7 6 5 MH ah 4. Dito lang. Ayan sila dyan. 2 ready 1. Up, tira yung Phoenix oh. Mga karabay. Pupush tayo ba ha? Kaliwa lang ha. 3. Tara push na. Kaliwa. Dali. Kaliwa ba? Ready. Hira. Tulak 1. Up, ge. Pwede pumasok yung skating ba? Halilis mo na to. Ipa. Skating na. Skating pa bes. Skating ba boy? Ito yung archer ah. Skating na. May kaduel pa kayo dyan? Bahala kayo dyan. Mamamatay kayo dyan boy. Nakatakin ng HR oh. Tangin na. Tara. Mapush yung HR. 3 to tara push yung HR boy. Dinis space. Yes, pumasok ka rin. Dinis. Spot na lahat boy. Pasok medyo naman tayo gapang. Pasok na kaya space. Spot. Spot lahat boy. Pero pa sa likod oh. Spot pa ready. Harap up. MH ka boy. Push tayo 3. To push 1. Push na base. Tornado ko kaliwa oh. Yan, tulak pa. Pabilog na base. Pabilog. Mamamatay kayo dyan. Bilog na base. Bilog. Pasok mi dawan. Up, kaya pasok lang naman tayo.
Gato. Bilog boy. Kaya natin yung bis eh. Ipa boy. Pasok kay HR boy. O, labas. Labas na. Tapak mid ulit. Labas. Tapak mid ulit boy. Okay na, may magulo isang guild eh. Mapasok siya. Tingnan mo ba, binabawasan ng Phoenix yun ah. Tapak mid ulit. Tapak mid boy. Tara, 3, 2, 1, pasok mid boy, dali. MH ah. Na 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, habol boy, ready, 1. Pabulin niyo boy, may Phoenix pa, bonus. May bonus pa boy, kaya habulin niyo base. Putang ina mo, Bob, kinakaya mo yung Phoenix ah. Ipalings pa boy, balik bilog lahat. Bilog lahat boy, bilog na lahat. Bilog na lahat, tama na dyan, linis na dyan. Linis na dyan, bilog na, sama-sama, pasok mid, baka namatay boy. Pasok mid, compress na tayo, pagka-spot agad ha, pag pumasok ha. Try spot, 3, 2, spot na base. Spot boy. Spot boy. Gilang, compress tayo, image tayo, spot base. Image tayo boy, tutulan natin yung ba ha. Ready. Wait lang. Tara. Wait lang ha, 3, 2, tara, push na boy, ready, 1. Tulak bes, 2. Patay si Obo bo. Tulak, lubog agad, base. Huwag kayo magpato sa harap likod. Lubog harap likod boy, tingnan nyo yung gumagalaw oh. Gago. Gaya, reso pa tayo boy. 3-0 ako. Gaya, reso pa tayo base. Reso pa tayo. Patramis tayo boy. Dali. Galaw. Andito na ba? Gaya, galaw nyo base. Emis tayo. Wala pa yung image boy, CD yung party ka. Tara kaliwa, 3. Kaliwa. Dali. Pag-gasolinan, best papal. Tingnan nyo, nananakbo na kayo. Abuli natin si Obo. Kaliwa, gasolinan lang boy. Tara, 3. Nagda, tulak na, radawan. Pagdan boy, ato. Labog nyo boy. Tangina, nagtakbuhan lahat oh. Ipa, tulak pa boy. Tulak. Wala na mga skill yung biso. Tulak pa boy. Gelis, balik nga Agdan, boy, Lawaragdan. Balik nga Lawaragdan, makapalo. Harapan niyo yung bilog. Harapan niyo, Lawaragdan muna. Makaro ko base, Lawaragdan, hindi niyo alam. Ito. Lawaragdan, boy. Tara, tulak tayo bilog, ha. 3, 2, tara, tulak, bilog. Pasok may agad naman tayo, boy. Gapang nakipabas. Dali, habol yung chaos. Pabas. Pabas, base, huwag niyo na i-receive ang school. Bas, boy. Makaro ko, base. Baka na, atras nga. Atras, boy. Ito pa. Atras pa, base, makaro ka. Pakla ka boy, andyan na. Labas muna yung mga pumasok bes ha. Yung mga maabutan boy, yung mga makakat, labas na kaya. Labas na kaya bes. Labas na kaya boy, habol dito yun bes. Tapak lang muna kayo L boy. Tapak lang L. Tara push tayo, 3, 2, tara push 1. Tulak boy, tulak, na tornado ko na, gago. Okay, pansinin nyo ako, pukingin na nyo. Ipa, tulak boy. Okay, wasak pa yung base. Sa spot bakapal boy, sa crossing. Kaya pala ragda na HR boy. Tapakil na lang boy. Huwag na umabol yung mga pumasok bes. Tapakil lahat. Gaya labas na yung mga nagliligtas na MMR boy. Wala na kasig dyan bes. Tapakil lahat. Tapakil boy. Tara 3 to tara pasok L. Pasok L nyo lang bes. Gaya bumps mo na L boy. Bumps L 5 7 6 5. Itabol na kayo ha. 4 3 chaos to ha. 2 ready 1. Yung ibang chaos may itabol na. Lumabas yung iba. Ipa, huwag nyo tutukan nyo yung service ha. Balik nyo pa dyan boy, malapit sa bilog oh. Boy, malapit sa bilog, pakitutukan boy, likod ng bilog, napakisakop. Likod ng bilog, marami pula. Likod ng bilog guys, fighting nan. Putang ina, grabe naman tornado mo bes. Ang lawak. Phoenix pa, likod ng bilog bes. Papakal lang yung mga namatay. Likod ng bilog boy. Huwag nga kayo dyan sa bus, likod ng bilog. Yan yung mga archer dyan. Dali, likod ng bilog pa bes. Likod ng bilog pa boy, pasok lang yung mga namatay. Pasok boy. Likod ng bilog, tsaka bilog lang laruan nyo boy, huwag yung bus. Kaya pwede kayo maglaro sa bilog, bes. Pasok lang boy. Lipat na. Nananakbo na. Gago nung iyo pa to. Pasok L boy, pasok L. Tara, Mr. Boy. Boss ba? Tara, 3 itong tara, baba. Kanan na, huwag tayo, baba, bes. Kanan. Kaya dama lang guys. Damo lang guys. Pedes boy. Papala, pedes. Bilog hain 3. Tuan bilog na. Tulak, ready 1. Tulak boy. Tulak pa, baon.
Oh! Doon boy, naglabasan gago! Ano yan? Oh, labas. Pedes boy. Baka lumabas kayo ng portal boy ah. Spot. Dali pa pa yung Micho boy. Ay, miss na base. SL. Tara. Kanan boy, 3 to tara kanan. Started tayo boy. Magsisiege to boy, pagpaanan tayo tama. Yeah, paanan pa, crossing boy. Crossing lang, spot lang boy. Hello, spot, ready man. Spot lang, wala tutulak, may HR sa likod niyan boy. May HR dyan, galing bilog ah. Dinis Phoenix boy, harap bilog, yan na. Ready boy, bilog, 3 to tulakan. Tulak bilog boy, 2. Dali, tulak bilog boy. Wala nang bilog boy, balik spot, rest pa tayo. Balik spot boy. Nabawasan pa tayo. Spot base, magsisiege to. Spot, rest pa tayo, dali. Spot boy, magsisiege yan boy. Tara, MH base. MH, yung mga tira boy, dikit. Baba tayo boy, 3. MH, 3 to, tara, baba na. Gusto talaga mag-siege ni Gago na. Kanan boy, kanan. Kanan base, yan sila, kanan ta. Kanan, macro. Macro, all in siege nga. 3 to, tara, all in siege. All in, pakiarangan nga. All in, pakiarangan boy. Pakiarangan base, walang harang. All in siege base. Hello? Nice one, ge. Clash yun na boy, clash yun na. Re-reset na tayo. Dahil naman tayo base. Tangin ng tatuhin, yun lang. Boy, nareso pa ako base. Palaw mid. Low mid 1. Palagay niya, HR boy 2. Phoenix. Palagay ng Phoenix boy. Reset na boy. Tangin naman, na-slow pa. Tapar boy. Tapar base. Tara, pasok at boy. Wait lang boy, tumakbo ako na reso ako base eh. Gilang bops tayo dyan guys, pasok Arlo yung mga namatay boy. Jesus. Tara, MH boy, babata! 3, tara, baba na base. Ito yung mission nyo nga base. Dito na sa mid side. Yun lang, di naabot. Wait lang boy, balik nga. Balik lang muna, taas muna boy. Dito lang muna to, akatin ta. Dito lang bes. Pag may miss na yung sa party ka boy, repeat nyo. Tara baba, 3 to, tara baba na. Baba. Kaliwa, wait lang macro base. Macro harap. Ready, tapal. Tulak na. Base, harap base, tutulakin kayo nun. Pag ganun mga mukha niyo, big nanlilisik. Tutulak yung gago. Reso pa tayo boy, pasok kayo dito kaliwa. May Phoenix yan sa residential ata. Boy, pasok kayo dito B. Para makita yung bangkay dyan. Di ba na-reso lahat, compress. MH tayo boy. MH. Abulin nga natin medic boy. Kaliwa, 3. Kaliwa, dali. Kaliwa boy. Palawel. Patayin nyo nga to. Ito, tulak Phoenix ba ready? 1. Lala ako yung siren oh. Dali, na-tornado pa. Yun lang, natusukan pa. Reso muna. Wala na habol base. Balik. Saan tumasok guys? Dali. Makaro guys, makaro pasok ready. 1. Pamid na, tulak na boy. Tulak pamid boy. Putang ina naman. Okay, palag na ng base, palag pa boy. Palag pa, paiwan ng Yuma. Baka na SP na boy. Baka makapag-sit siya. Baka na SP boy. Tapak mid lahat. Tara, pasok mid guys. Kaya tanong ko pa lang saan pumasok, nandun na pala, sorry. Ako nag-image na kami guys. Tara baba, 3. Ton baba. Lang. Makarabay. Kanan tayo bes. Pasok kanan na, 3. Medyo marami. Kontra kanan, ang dami gumagapang boy, wait nga. Ano to, ito na lang tayo? Ito na lang? Phoenix na sa L side Nasa ice cream na yung case. Lumipat na yung Phoenix. Tara kanan tayo bes. 3. 10-11. Kanan. Tulak natin right team nila bay. Kanan pa. Makara, papal nga ang pakit na takbo natin bes. Papasukan agad natin kaliwa bay. Ay kanan pala. 3. Kanan. Tulak kanan bes. Tulak. Cut nyo. Ready 1. Up. Balik residential bay ha. Balik na residential base. Ang dami sumalubong dun oh. Putang na patay silang lahat base. Makara. Yeah makara. Resto nyo nga ito mga ta. Nawala. Pinapaangat kami. Nahanap tayo ba eh?
Wait lang. Atra kanan, bes. Sa pumasok, Phoenix. Ah. Balik, kaliwa. 3. Nag-switch. To, kaliwa. Nag-switch, ha. Okay, kaliwa pa. Kaliwa pa, bay. Kaliwa. Ayaw mo sila, bay. Kaliwa. Pasok lang muna. 3. Tulak, 1. Apo, huli ka na naman, bay. Tulak. Bakit ba pinapa? Boy, lumid lahat. Wala may iwan. Umarap kayo na likod yung Phoenix. May raid team ba yan? Papasok tayo, makro ko kanan. 3. Kanan. Tulak, Phoenix bay. Ready, 1. Up. 2. Up. Kukunin na lang yung sipa ko, bis. Baka ayaw nyo pa nun. Reso pa tayo ta. Makro, bay. Reso pa tayo ta. Reso. Okay, dito lang tayo. Recover muna tayo, guys, ha. Pakaldan na tayo reso ng EPS. Gago, bumangon sa F2. Sayang reso dun, bis. Andyan na, boy. Dito na kayo. Dito. Patay si Kroyman. Okay, pesto lang, bay. Pesto lang, bes. Ay, gago kayo, HR. Pesto lang, ha. Asan? Nasa 11. Ay, nag-residential. Nasa ice cream yung chaos. Ano sila dyan? Lumipad. Pabres, bay. Yung dito na lahat. Emis tayo, bay. Atra, kaliwa, 3. Tuwang kaliwa. Wala akong bago emis, ha. Residential yung... Kaliwa. May pito. Kaliwa, pasok lang muna, bay. Wait lang, bes. Gagong dami na cut, boy. Gitna lang, bay. Gayahan yung Phoenix, bay. Resto nyo kayo mga namatay, bes. Ang dami na cut, bes. Gilang. Resto nyo muna yung mga namatay, bay. Ayan yung sila tumulak, bes. Nasa atin yung siege. Wait lang. Stage ulit, Atra, bay. Kaliwa. Ay, tumagos yan, bay. Wag. Kakanan tayo. 3. Tuwang kanan na. Tulak Phoenix, bay. Tulak 1. Tulak Phoenix, bay. 2. Putang, ina mo, te. Tinugod ng HR yung chaos. Asa na? Di ko na nakita. Patay commander, bay. Nasa 3. Resto nyo nga EPS namin, bay. Resto. Nasa? Clean up. Map mo. Okay. Pabres lang gitna, bes. Toyota! Ano nga, ambahan mo yung GH pag nag-switch yung chaos? Di ka na mapapansinin nun, eh. Tara! Passage ka, 3, tatra passage, boy. Tira back lang ta! Wag na! Lumit na, boy. Makro. Dito lang tayo, bes. Dito lang, bes. Dito lang tayo, ambahan lang natin yan. Dito lang, ha. Mamax-rinsan lang natin yan, bes, ha. Baka maligurahin ng Phoenix, ha. Reso nyo muna yung mga patay, bes. Dito lang, boy, ha. Pag nag-switch, tirahin natin yung switch, boy. May space yan, eh. Ayun, tatra, 3. Tatra push, rawan. Wag. Pag nag-back, boy, wag. Okay, magpa-debuff, boy. Yan sila, boy. Nandun yung Phoenix sa kaliwa. Dito lang tayo, bes, ha. Malapit na sila. Game, mate-deny natin yan, bes. Mate-deny natin. Ilangan dito lang tayo, boy. Baka lang ako, papasuhan natin Phoenix MH ka muna, boy. Tara, 3. Tara, push, Phoenix, boy. Pull out, 1. Up, tulak, boy, 2. Up, tulak, boy, Phoenix. Nakabantay sa atin to. Tara, kaliwa, 3. Tara, kaliwa. Walang dadaan ng gitna. Kaliwa, boy, kaliwa. Tuto ng gitna, bis. Kaliwa lang. Kaliwa, boy, makro ko, bis. Hello? May namatay ba sa clashing sa Phoenix, bis? MH nga, wala akong MH, boy. HR nasa outside. Tara, tulak, 3 to trap. Pwetan nyo, boy, 1. Up, pwetan nyo lang, 2. Wala na abol, boy, ha. Pwetan nyo lang. Uy, wala magsisits, boy. Makro ko, balik. Pwet nga lang, bis, eh. Tatagos yun, makro ko. Makro ko, kanan na. 3 to trap, kanan. Pwesto lang dito, boy. Pwesto lang, bes. Pwesto lang, ha. Huwag ka uling switch to, boy, ha. Ready. Kanan na. Wait lang, ha. 3 to trap, kanan. Tulak nyo, boy, 1. Up. Di ba 2? Up, all switch, boy. 3 to trap, switch naman. Up, all switch. Alin. Akin yan. Puta. Naman ko yung pa na. Tapak mid, bilis. Tapak mid, boy. Yun lang, GG. Tapak mid, boy. 3 to trap, pasok mid, boy. Pasok mid, dali. MH tayo, bes. Ilang. MH tayo, boy. Baba, ah. Tara, 3. Tuwan, baba. Bawasan na natin, siege, boy. Bawasan. Atras, balik, atras, boy. Atras, pasok ka na, makro, boy. Pasok, bes, pasok. Pasok, boy, makro. Tutulak natin to, ha. Ready, 3. Tatra ka na, pasok kanan muna. Walang dadaan na gitna, boy. Cut nyo to, bes, oh. Cut nyo, boy, makro. Makro, boy. Tara, bes, tara, tutulak natin to, ha. Tara, 3.
Tulak, one! Tulak niyo boy! Tulak niyo! Tornado ko ng gitna! Tulak pa! 2! Tulak please! Tulak pa! Reso pa tayo boy! Reso pa tayo! O tara, siege tayo boy ha! 3! Kontra siege! Mga siege ba? Mga reso ba? Reso! Give bakasan yung siege boy! Reso ha! Kaso may raid team pa sila bis eh. Give bakas boy! Bigyan natin sa kayo HR. Give bakas pa! Olin nyo bis! Wala ba bakon boy? Reso pa tayo lang bis! Yung mga may FS na naman tayo, bumangon na kayo mabul kayo bis. Give bakas pa! Asan yung SB? Pumasok. Atras na bis! Yun lang. Atras boy! Sige pa! Atras pa bis! Reso lang pa tayo! Harap boy! Raduan! Para ba nyo ba yung 2? Para ba nyo bis? Ginaglas na ba Wala na. 5 seconds. Kulang yung bawas. Kulang damage. Nice din na ba? Trust talk na yun, guys. Yo na magtanda. Kaya mo na yan. Inang tatanga.